Уҫӑ хула порталта тӗп хулари транспорт реформипе ҫыхӑннӑ сасӑлав малалла пырать. Ӑна унччен раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ирттерме йышӑннӑ. Ыйтӑвӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине кура сасӑлава кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшчен тӑснӑ. Автобуссен ӗҫне иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улӑштарнӑ. Ҫапах та хӑш-пӗр микрорайонта пурӑнакансем транспорт реформипе халӗ те кӑмӑлсӑр. Апла пулин те хула влаҫӗ ку ыйтӑва асӑрхасах тӑрать. Тӗрлӗ ҫитменлӗхе халӑхпа ирттерекен тӗлпулусенче ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех район администрацийӗсем ҫумӗнче хастарсен ятарлӑ ушкӑнӗсене йӗркеленӗ, интернетра сасӑлав пуҫарнӑ. Ҫакӑн валли 12 ыйту суйланӑ. Вӗсене уҫӑ хула порталта вырнаҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра сасӑлава 3500 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла улшӑнусем кирлине палӑртнӑ. Ҫакӑ тӑхӑр автобус тата тӑватӑ троллейбус маршручӗсене пырса тивет. Ку вӑл ҫиччӗмӗш, 12-мӗш, 20-мӗш, 22-мӗш, 26-мӗш, 46-мӗш, 41-мӗш, 42-мӗш, 45-мӗш автобуссем тата 15-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш, 22-мӗш троллейбуссем. Хӑш-пӗр маршрут пирки уйрӑмах ҫивӗч тавлашу пырать. Сӑмахран, пӗрисем 22-мӗш автобус ҫулне унччен ҫӳренӗ пекех тӑвасшӑн, теприсем вара хальхипе кӑмӑллӑ. 45-мӗш маршрут тӗлӗшпе вара ҫынсен 43 проценчӗ ӑна Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчен килнӗ чухне хальхи пек Гагарин урамӗпе мар, Ленин проспекчӗпе сулахайла пӑрӑнса Карл Маркс, Воробьев композиторсен, унтан Калинин урамӗсемпе кайса унчченхи ҫул ҫине кӑларасшӑн. Ҫынсен тепӗр 33 проценчӗ ҫакна хирӗҫ. Шупашкарсен шухӑш-кӑмӑлӗпе эпир те кӑсӑклантӑмӑр. Сасӑлав пырать. Открытый город порталра мӗнле маршрутсене улӑштармалла тесе. Эсир сасӑласа-и? Эп пӗлмест, но калама пултараймах нимме. Транспорт улшӑнӑвӗ мӗнле те пулса сирӗн ҫинче палӑрчӗ-и вӑл? Ну, лайӑх ӗнтӗ. Маршруткӑсем сахалтарах та ӗнтӗ вӑл. Ҫав енчен вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, автобуспа ҫӳресе хӑвӑр? Автобуспала ҫӳремен, потому что ман проездной ҫук автобусӗнче. Ну, автобуссем хитре питӗ. Троллейбуспа ҫӳретӗп. 14 первый, вот 17 ман. Ой, мам, ҫирӗммӗш троллейбус килчӗ. Васкап. Транспорт улшӑнӑвне Улшӑнӑвне туй, туйсах илмен ытлашши. Эп троллейбуспа ытларах ҫӳретӗп. Хӑш маршрутсене улӑштарнӑ пулӑттӑр, сасӑласа-и? Халӗ Соляной ӗнтӗ пурӑнатпӑр. Унта халь 41-мӗш маршруткӑсем туллиех тӑраҫҫӗ. Но вӗсене питӗ кансӗр туса хунӑ пирӗн валли. Вӗсем Чехчельмаш панчен кӗрсе кайса, рынок патне тухса, даже лента панчен круговой северо-западне ҫитме ҫур кун иртсе кать тенӗ пек, ҫавӑн пек шӳтлесе уже почти, почти сехет патнелле. Питӗ хӑйсем тӑраҫҫӗ питӗ нумай. Сасӑласа-и хӑвӑр маршрутсене улӑштарасси пирки? Ҫук, мана кирлӗ мар вӑл. Ӑҫта пурӑнап, ҫантах ӗҫлеп. Сасӑлав вӗҫлениччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Енчен те сире тӗп хулари обществӑлла транспорт ӗҫӗ-хӗлӗ хумхантарать пулсан хастартарах пулӑр. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Владимир Синдеев.